Village Committee chongmarino twi salsani koklam panda khlaikha Tipra Motha. Kuchuk dorbar nok bai saklaijakmani ulo hasteo Village Committee ni chongbari naharjakna thangwi tongo. A chongbarino naharwi Tipra Motha Ambassa Block Committee ni songchama bai TWF rokno twiwi salsani koklam panda khlaijakha Upanogor Community Hall nogo. Aro manjakha Tipra Motha ni President borom gwnang Bijoy Kumar Rangkhol, West Zone ni Chairman borom gwnang Ranjit Debbarma no khobwi kubuni tangphang rok. Bwskangni chongbarino twi bodolno tiyar khlainani, bwrwi bodol rokno phan kwrak khlai tisanani o salni koklam panda. Rangkhol, tei bwrwi mothani bana tisanai chini oro phaiman sobaijak Advisory Committee, Central Committee, TWF ni Madam, sorry, Vice President, Central Committee ni. Hello. Acha, sound on. Long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Chini bwrwi mothani seminar o, one day seminar, hall pack, hall kuplung, ani bwkha tongthokjago, ebong tabuk netritwo rwnairok, tabuk oro program chaloknai, ebong ang asa khlaio, asa simiya, ang bo wngwi tongo, je protek individual je delegate tongnairok, borokni bo bwkhao abono commitment je tini Tipra Mothani program Greater Tipraland ni abono jotoni aim and object abo achievement ni bagwi ebong borokno thik khlai porichalona khlainani chini netritwo taibo chwng agognai nango ebong kaisingbo ang sakha je norokbo je khlainairok tabuk print media rok wngthung norokni bo great role tongo. O role norok bo palaiwi meaningfully norok awai ma khlainani wngthung ebong tini oro je netritwo tongnairok obo chini o 47 Ambassa ST constituency ni bo observer rok bo tongo baksa, yang Samunu rok bo tongo, juda juda jagani se observer bo tongpaio. Ebong tai kaisa kok hwnkhe borok jar jar daityo khlaio, 2 sapta bisingo president ano borok report rinai, ebong boro boro chwng block committee bo within 1 month booth committee rok ma khlainai, je 587 je village committee tongmani, aborok joto tabuk cover ma khlainai, ebong booth committee bo systematically khlaiwi jahate chwng maximum 80% total, out of total 80% to 90% chwng dokhol khlainani chwng tabuk agoglai tongo, ebong ongnaino hinwi chini bwkha bo asa tongo, jehetu chini borok rok jotono kha riwini samung tangwi tongo. I wish we shall succeed to our objective. Thank you, hambai joto.